Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Erwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Mariel Castillo, Neil Christian Castillo, Clarice Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quanson, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Moro Pacho, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Joan Marty B. Lopez and family, Annabel Garcia and family, Q and Pitang Narciso children, Ray and Rosario Franco and family, Catherine Del Rosario and family, Rowena Galang, Mervin and Josephine Manalili and family, Mr. and Mrs. Marin Mendoza and Jesus Bangit and family, Corazon Mendoza and family, Mabuti family, Mr. and Mrs. Jerry Sangalan and family, Joy Guevara, Jerlyn Sanggalang, Asuncion Ronquillo, Dave Ronquillo, Renato Ronquillo and family. Aldo na pung kebaitan, Ira Joyce Kuayan, Leonardo Cabrera Jr., Samara Punsalan, Roelito Fernandez, Tiffany Blanca Tobias, at king kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Chua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma S. Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio and family, Martina Island de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Gusta M. de las Alas, Maria Eileen Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmientino, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Maria Ana Angela Simpao, Maria Cecilia Policarpio, Amiel Gabriel Guevara, J. Nicole Guevara, Nolan Kevin Sakuma, and Gracia Saito and family, Chu Chimbang, Yolanda Yu, Manolo and Perlita Lopez and family, Maria Nazareth Lopez, Leonila Villanueva and family, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Joan Marty Lopez and family, Aurora Dungca and family, Milagros Johnson and family, Bobby Cortez and family, Marie France Mirasol, Elizabeth Cabrera, Israel Reyes, Alden Balingit, Paul Reynalo Ramos, Dominic Perez, Ofelia Perez, Luis Nicoli Perez, Dina Nunez, Jennifer Santos, Reggie Santos, Joan Santos, Cheryl Santos, Jefferson Santos, Nelia Santos, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Joel Rowena, Gabriel Coronel, Colin and Aiden Coronel, Chris and Leah Jacoby, Aldin and Crisalean Granda, Dil April Joy and Johan Arcebido, Maricon Cortez and family, and Elizabeth Sison and family. Malaguang kapaldanan da ri Freddy Pacho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Elizabeth Yabut, Violeta Ibay, Tess Castillo, Mary Ann Nelmida, Edith Mercado, Ariel Policarpio, Aldin Lacson, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Erin Tionson, Catalina Ramos, Nestor Perez, Elijah and Lilia Figueroa, Jemil and Eliza Galang and family, Ailen Sipalicio and family, Menrico Cales, Ulysses Tayag and family, Amanda Noble Tuaño, Erica Francine Paras. At ding kaladua da di Raymond R. Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Joga Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pimpin, Lucila Pimpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Aileen Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sonny Pinca, Vicky Manalili, Ernesto Jose Remigia, Rufino Santos, Macrima Lacson, Anastasia Sakuma, Rogelio Lacson Sr., Luis and Pitang Narciso, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Brigdo Cortez Sr., Elisa Cortez, Leonardo and Abelina de Jesus, Luisito and Larry de Jesus, Angel and Ines Tanueco, Melanie Mirasol, Corazon Mirasol, Juan Mirasol, Rese Vicente de Castro, Ireneo Montemayor, Raymond Montemayor, Adoracion de los Reyes, Rodrigo Ibanez, Col Davis Albaso, Conchita de los Angeles, Gwen Brooks, Jay de los Reyes, Thomas Lumapas, Lerma Arador, R.R. Torres, Lolita Bangit, Naro Cruz, Pepito Mendoza, Rufino Santos, Celadia and Joaquin, Perla David and Romeo Feliciano, Carlos Mercado, Purita Kiambao, Francisco and Modesta Granda, Generoso and Corazon Paras, Eduardo and Dominga Coronel, at ding kaladuang lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Jonathan Bartolome. king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngeni, miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipagnapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin. Saupan mu keng makabalu king kekang kaburian, at ganap kaniti king mitmung tetagan at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Migsarya la ring sablang manimuna na ning Israel kang Samuel karin Rama. Ngara keya, "Matua na kayu, at e no man memuli kekayu ring anak yu. Tuldu kayung ari bang mamuntukan kekami, antimo ing mararapat karing aliwang bansa." Dapot e ya matula i Samuel kaniting karelang kayaduanan. Inya menalangin ya king Ginu, nganang mekibat ning Ginu kang Samuel, "Pakiramdaman mu ing sabla rang sasabian keka ring memalen, uling aliwa naman ika ing sasakwil da, nune aku ing sasakwil dang ari ra." Sinabi nang Samuel karing taung manyawad ari ing sablang sinabi na ning Ginu keya. Ngana karela, "Anti kanini ing gawan na ning maging ari yu. Gawan na lang sundalus na ring anak yu. Ding aliwa kareti, sake la karing karung panggera. Ding aliwa naman, sake la karing kabayu. At ding aliwa, gawan na lang sundalus a maglakad para king pamakilaban. Gawan na lang opisyal da ring libung sundalus ding aliwa, at gawan na lang opisyal da ring 50 sundalus ding aliwa. Papanyarulan na la at papamupulan na la ring aliwa yung anak, at pagawan na lang sandata para king pamakilaban, at para karing keyang karung panggera ring aliwa pa. Pagawan na lang pabanglu ring anak yung babai, papaglutuan na la, at gawan na lang panadero. Kuanan na ing pekamasanting dang pupul ding kekayung asikan a tubasan at pitamnanan olibo, at ibie na iti karing keyang alipan. Kuanan na ing sikapulu king kekayung trigu at karing kekayung ubasan, at ibie na iti karing keyang opisyal at karing keyang alipan. Kuanan na la ring alipan yung lalaki at babai, at ding pekamasanting dili karing baka yu at asno, at kaybat, gamitan na la king keyang paobra. Kuanan na naman ing kapulung dake karing kekayung kawan, at maging alipan na kayu. Kanita, e na kayu pakiramdaman ning Ginu, king aldo saingsing kayu, uli na ning aring pinili yu. Dapot e ra mu rin pekiramdaman ding tau i Samuel. Ngara keya, Nanu pa man ing sabian mu, buri mi pa mu rin ing mikaari kaming mamuntukan kekami, bang maging kalupa ra kami ring aliwang bansa. Panimunan na kami ning ari mi, at ya ing atyu king mumuna neng makilaban kami. Pekiramdaman na ngan Samuel ing sablang sinabi da ring tau, at kaybat belita na iti king Ginu. Ngana ning Ginu kang Samuel, Ibie mu ing aduan da, at tuldu kang maging ari da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mapalad la, o Ginu, ring taung biasang samba at dalit kapurian keka, ding mabibie king aslag ning kekang ganaka. Uli mu, magsaya la pati tingapun, layun da kang pupurian uli ning kekang kayapan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mangaragul la ring tagumpe a babie mu kekami. Magtagumpe kami uling kaluguran mu kami. Ika Ginu, ing memili king kekeng talapamigua. Ika ing migkalub king ari mi, o Banal ning Israel. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nung ngeni, damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ding mapilan a aldo, mibalik ya i Jesus king Capernaum, at mikalat ing balita king ya atyu bale. Inya mitipun la ring tutung dakal a tau, sabian pa, e la mipagyu agyang tulid ning bale. Kabang aralan nong Jesus ding tau, detang de ing metung a paralitikung bubuat da ring apat katau. E re alapit kang Jesus uli ning keraklan da ring tau. Inya bikbak ding bubung ning bale king tulid na. Inyang mekabusbus na lang pidalanan, beba re ing pagkera na nung nukarin ya makakera ing paralitiku. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiku, "Anak ku, mipatawaran la ring kasalanan mu." Ding mapilan a eskribang pakalukluk karin, ngara king lub da, "Bakit makanyan ing sasabian ning taung ini? Kalapastanganan king Dios yan. E wari ing Dios mung bukud a malyaring mamatawad kasalanan?" Tambing nang balung Jesus ing atyu king pilubluban da. Inya ngana karela, "Bakit mimisip kayung makanyan? Saning mas mayan sabian king paralitiku, 'Mipatawaran la ring kasalanan mu,' o ing sabian kaya, 'Talakad ka, idala me ing kekang pagkeran, at saka ka lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu, keti king yatu, ing Anak ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan. Ngana king paralitiku, talakad ka. Idala me ing kekang pagkeran at muli na ka. King akakit da ring sabla, tinalakad ya kanita mu rin ing paralitiku. Binuat ne ing kayang pagkeran at meko ya. Mengapamulala la ngan at migmulang minye kapurian king Dios. Ngarang sinabi, kapilan man e ta pa ikit ing anti kaniti. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na pu? Kwento. Abasa ku la mu pu reni. Noon daw, kapag yung anak ay aalis, sabihan na kanu ng ima, "Oy, anak, kapag may problema, kapag may trouble, lumapit ka sa mga pulis. Magpatulong ka sa pulis." Pero ngayon daw, kapag aalis na yung anak, sasabihin, "Anak, huwag kang lalapit sa mga pulis. Sila yung problema." Abasa ke mu pu ne. Pota atin pung pulis keni. Atin pung kwentu, atin mikaluguran, mikit la. Kaybat, apansinan na nitang metung, sabi na, "O, pare, o, ninanu ka?" "Ay, pare, meliksu kung me-trouble, ana, kasi atin men-hold up kanaku." "Ba, di ba binye kitang hotline da ring pulis? Dapat mag-text ka karela." "Ay, mag-text ku pin." "O, nanu sabi na?" Sabi na, "Who you? Where did you get my number?" Ita mu pu king bie ne, mantun tamu pung lapitan, potang atyu tamu king trouble. Mantun tamung taung ayasahan, potang mangailangan tamung saup. King ebanghelyo pu, atin metung a taung kinayap. Bakit? King saup da ring aliwang tau. Muna, pauli na ning Ginu. Inulu ne ning Ginu king kayang sakit. Mekalakad yang pasibayu itang paralitiku. Kadua, kaya kinayap itang lumpu, pauli da retang kakaluguran na. Uling linapit de king Ginu. E tamu pu balu nung talagang ing lumpu, itang paralitiku ing mekisabi karing kaluguran na, na ilapit de king Ginu, bat maulu ya. Kasi, siguru pin, ne? Pepasaup ila, pepasaup ya karing friends na. Pero, lawen ye pu itang senaryo. Atyu kanu i Jesus ketang metung a bale, kaybat nang karakal tau. Nang detang de pu ining paralitiku, bubuat de. Kaya akit da pa king dakal a tau. Ning kaya pu, di ba, itang, kung ita, kunyari, yaku atyu karin. Kaybat dakal tau, makaba ing pila, mekad sabian ketang masakit, "Oy, e mu akakit, dakal tau." Nung e la pu laus lub deni pung sasaup, mekad sabian da, "Muli ta na, next time na mu." Pero nanung gewa da? Binuat de, dela de king bubung, bigbak de itang bubung, beba de itang pagkeran ning paralitiku, banta milapit ya king Ginu. Kaya pin pegbiliban no ning Ginu tamu rening kaluguran. Ana, karagul yu kasalpantayanan. Pauli na niyan, pepalakaran ne pasibayu ning paralitiku, inulu ne ning Ginu tamu. Itamu rin pu, ning kay king pamibie-bie tamu, milalapit tamu king Dios. Ali mu pauli ning sarili tang sikap, nune pauli ning saup da ring kakaluguran tamu. Pauli na ing pamagtiaga da kekatamu. Ketang alang sawang pamamie panalala kekatamu. Kutang mu, kaninu tamu ikua ing kasalpantayanan tamu king Dios? E wari, king karetang taung miglapit kekatamu king Apung Ginu, ding pengari, ding makatua, ding mestra, ding katekista, ding pari. Maging mayan ing kekatamung pupusanan, pauli da ring aliwa. Ot maging mayap kang tau. Siguru ketang encouragement da ring kakaluguran. Ot maging mayap kang estudyante, pauli na ning encouragement na ning teacher. Ot alampasan mu retang aliwang kapagsubukan king bie, pauli da ring pamanantabe da ring aliwang tau. Pauli ning tiwala da keka. Kailangan tala ring aliwa, lalu na potang daralan tang kapagsubukan. Potang masakit tamu, potang atin tamung problema, potang kakabayatnan tamu. Kakayap tamu, pauli da retang mamitbit kekatamu, retang mamuat kekatamu. Neng kayi pu kasi, e sapat itang sarili tamung sikap, ketang sarili tang kayapan. Symbolically, balamu lumpu tamu rin nung e ka makalapit ikang dili. E ka makalapit ketang kekang pangarapan a buri mung kamtan king bie. Neng kayi kasi patse magdili-dili ka, dakal ka pikakunwan. Potang akakit mu la retang sagabal, detang kokontra, miminakalub. Yaku pu, ita rin ing a-realize ku. Meyari ku king pangapari, pauli da ring aliwa mu naman tau. Pauli ning tiwala da kanaku. Kasi atin mu rin pung time na magadwa ku lub, keni ku ba? Uling kilala ke pu ing sarili ku, balu ku ing kainan ku. Atin rin pung time na megadwa ku lub, isipan ku na baka e ku king pamagpari. Pero pauli da retang encouragement da ring aliwang tau, detang spiritual directors ku. Ikit kung pasibayu itang parasan, itang nung nanu ing buri kung gawan king bie ku. Lumpu ka nung e ka misasadsad king mayap. Neng kayi pu kasi ditak mung amuyut king karokan, agad kang mananabu. Banyan a kapagsubukan, agad kang susuku. Saguli kang mipapatuki kareng tuksu na ning bie. Pero lawen yu, mekapagbayu ka, pauli ning pamanantabe ring kaluguran o ring kamag-anak. Anti ka mung lumpu, potang manaya kang kataid. Tatakut mag-risk. Tatakut sumubuk bayung paralan. Buri tamu ating kayabe, uling bisa tamu maniguradu. Ngeni pung panaun a ini, dakal pung memag-online business. Potang kutnan mu, nanu me mesikanan lub keka? Kadalasan, sabian da, pauli da ring kaluguran. Detang migtiwala na masanting ing produktu da, na mag-progress ya ing business da. Lumpu ka nung angga ka mu king pasbul. Itang potang dakal nang challenges, balamu mikakunu ka. Bisa na kang sumuku, e na ka bisang tuluy. E ka bisang makipagsapalaran. Makagyu na ka mu ketang atyu ka king pasbul. Kalupa king ebanghelyo. Nung detang kaluguran e la laus lub, mekad, e da ne linapit king Apung Ginu. At e ya mekalakad pasibayu ining paralitiku. Sana a-realize tamu nung mananu karagul ing role da ring tau makapaligid kekatamu. Tutu ya pu ing sasabian na itang lyrics na ita metung a kanta. Ana, "You'll get by with a little help from your friends." King saup da ring aliwang tau, misadsad tamu. Nung e ka milakad, nung feeling mu e mu na agyu, pabuat ka. Lalu karetang matibe kasalpantayanan. Potang e mu na agyu, e ka marineng pasaup. Lawen yu pu, andyang ing Ginu tamu. Nang pupusanan na ning kayang krus, di ba pilan beses kanu, misakab ya, mitomba ya, mengayna ya ing Ginu tamu. Nanu ing meging paralan banta misadsad ya king Kalbaryo? King saup nang Simon ning Cirene. For some time, ing memuat king krus na ning Ginu tamu. Nung ing Apung Ginu, pepaburen nang saupan de ring aliwa, itamu man. Neng kayi kasi marine tamung pasaup karing aliwa, pota ila man kabayatnan la. Saupan da na ka man den, nung atin lang extrang strength, sikanan, bakanta misadsad ka. Deng aliwa naman talaga, willing lang buat da ka, bitbitan da ka, uling kaluguran da ka. O yan pu sana ing kekatamu pung a-realize king bie. E tamu magmaragul na king sarili tang sikanan, agyu tamu. Ali rin. Datang ing panaun, mangayna tamu. Pero patse atin kang kayabe, andyang mangayna ka, sisikan ka lub. Maging panibayu itang kekang reason, ba kanita talakad pasibayu at isadsad nung nanu ing pegumpisan mu. Ika man potang e mu na agyung ing paukyat papunta king Kalbaryo ning bie mu, pasaup ka kareng kaparang tau. Nung e ka milakad, nung e mu agyu, pabuat ka kareng maragul kapanaligan king Apung Ginu. Amen. Talakad ko pu. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa at mitmung ganakang makiramdam karing panalangin ding kayang anak. Nga tamung manalangin at sumabi, Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang komunidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing pamuntuk ding bansa, bang maging makabuklat la pilubluban king karelang kasuyuan at dapat, para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing kayanakan, bang mibie-bie lang dakilang pamibiebie, agpang karing dalan na ning Ginu, at e agpang karing pamamaralan na ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para king kekatang komunidad, nung makananu tamung tinanggap mangasanting a bage-bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ring keyang kalam karing kapuspalad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, italakad mi ing kekang kayarian kilub mi, at pagkaluban mu keng pusung masampat kilala, ban keta atalastas mi ing kekang kaburian, at daptan itang kekang ikatula. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu a daraun mi king kekang altar. Pasulungan mu kami king kabanalan at ipagkalub mu ing aduan ming kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe, alantuk nang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe reng apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tayang mikakametung tamu king kapayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari, atyu ka rin king pamikisanmetung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e na kami dapat tumakut. Kabud na sasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, bang pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makambang ne naman mikalat king bayu nang lupa anting Omicron. Abe ra ka karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing miririktan. Lalu na reng kekaming frontliners keng pangkakalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panamdaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamikasanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan, at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios a atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan da ring kekang sakramento. Saupan mu keng pasalamat keka kapamilatan ning pamibie-bie ming tapat a pamanyuyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ring panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ring karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, anting Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu. Pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayung kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu.